Leroy Sané. Guerreiro yerden oynadı. Arkaya sekti. Laimer. Şimdi Harry Kane. Tüm oyunculara değdi top. Bu hücumda Bayern'de kaleci Neuer hariç. Evet, şu an TRT1 televizyonunda maç yayını var. Bunu ben radyolarda size dinleteceğim. Hayde'ye doğru. Hayde kontrol etti. Daire arkasında. Destek bekliyor Hayde. Taç. Celtic taraftarları görüntüye geldi. Takımlarına destek oluyorlar bu dakikada. Şimdi Celtic Bayern yarı sahasında. Gün. Sané karşısında 2-10 numara karşı karşıya. Nicolas Gün geriye dönüyor. Carter Vickers. Trusty. Evet, TR'de 757 böyle. Şimdi X-Data D808'i test ediyorum. Schmeichel. Sol kanat. Kasper Schmeichel. Paslaşmalar Celtic Park sakinleri tarafından alkışla karşılandı. Hatate. Trusty. Bu dakikalarda topa sahip olan taraf Celtic. Musiala'nın baskısı. Evet, X-Data D808 bu şekilde. Burada 67.10 değil de 67.80'i deniyorum. Çünkü o şekilde olunca bu daha iyi yayın algılıyor. Evet, şu an Radiovolt Rave 8. Bu 2019 yılındaki ilk parti üretimi olan radyo. Yani diyebilirim işte şu an 6. yıl. Sané. Johnston arkasındaydı. Geçmedi pası. Yeniden Leroy Sané. Goretzka. Kimi. Olise. Eisenmayer'da karşıladı onu. Olise. Laimer. Kimi. Goretzka. Yeniden aldı Leon Goretzka. Upamecano. Guerreiro. Eric Dier. Evet, bu şekilde. Arada belirgin bir fark yok. Üçü de aynı gibi diye düşünüyorum.